Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Mor nam Solimul Kalam bin Arif Hussain. Ibá Rohingya Mass Unite 5. Yar age bout episode ókkol hoilam. Toi incállah onora beggín toó di gile Rohingya Abas hoói bile YouTube or mazé onora beggín faiba. Toi incállah ibár mazé daste, ibár video, ibár objective óilde preparation for professional conference. Toi incállah ibár mazé daste kessú hotá hoitó saiyum, bout daste mani expenses or babote ar daste return of investment or babote. Mani investment goijjé de híbare, tiañ foicá hóssa goijjé de híbare, ar moto daste objective loi bodoli anon, objective ore kamiyab gori anon. Kiyólla buli hoile, beca beci daste professional conference gore de bútore maincé budget managers ókkole tiañ foicá hóssa gore, ar daste hóssa gori ore daste híbar objective lon no fa, íba goijjé de híyan ore daste kamiyab gori ani no fare, ar zedún niki hóssa goijjé, ín beggín daste nakamiyab ói zagói, ar success no. Tóile success óibar daste kessú torika asé, torika hín ore daste video ibár mazé hoi zaiyum ze. Tóile preparation híbar mazé expenses, hoitó saile hóssa, de investment, ar daste e invest goijjé de, hóssa goijjé de híbare daste wafes loi folla. Kongori lo buli hoile, hono tiañ hóssa goijjé de híbar bodola tiañ lo de no. Tiañ hóssa goijjé de híbar bodola, íbar objective, íba ye kessú moksud raikké de, moksud híyanore kamiyab gori ano. Tóile híyanore anite agottú expenses ore baba foribo. Expenses, hóssare, zibár mazé niki ki ki gora foribo buli hoile, zetará niki conference íba goribo, zetará niki zaga híyanor mazé boibolla saibo, ítarattú daste registration, zibá conference ze zagat goribo, zaga híyanor daste hóssa, híyanor registration fee hoddúr, ar daste hér bútore ki ki mal laibo, yián, ar daste hotel kira gora foribo, zetará niki conference or mazé aibo, tarálla hotel tiyar táke fán, zaga tiyar táke fán. Te baade tarálla daste mani hána, e cicim beggín daste tiyar gora fore, hóssa, híinor hóssa, ar daste flight ticket, manúic daste aibo de hítarar ticket or hóssa, ar daste hítarar transportation, transportation hoitó saile taráre airport ottu anon, barai don, hoddúr hoddúr kilometer asé, íba taxi loibo né, van loibo né, gari loibo né, ki ki hondilla gori guribo, ei cicim beggín daste, ar híinor manúic. Ar daste mazé mazé parking, manúic, zedún manúic daste gari loi aibo, tarar parking tiyar gori rakon, tarar híinor hóssa. Ei hóssa ín beggín daste hoddúr óiye total ín beggín daste hísab kitabor bútore táka foribo, ar híinolla daste tiyari gora foribo. Ar ín ciz daste beca beci important ciz, nehayot zorurot ciz. Tóile ciz yiánor mazé daste zedún sual uçé de ki buli hoile, page 1 or mazé, zetar mazé niki udún maincé conference íba goribolla, koumore daste zagat aniyóre kessú hoibolla sa, otoba international manúic aniyóre daste ódore zaga yiánor mazé biyasan goribolla sa. Tóile taráttu hóssa óde nolla buli, hóssa híyanore wafes faite beca beci muckil zagói. Kiyólla buli hoile, ei ze objective ó asé, objective hín daste ítara mane, mane né, no mane. Tóile Rohingya goittó sa de gile, Rohingyar uggwá conference goittó sa de gile, tóile íbar mazé naki press conference goredde naki daste ettefak óibolla goredde, policy banaibolla goredde né, integrate óibolla goredde né, uggwá ere daste beggíne regionally, internationally agagura, external ar internal mili zuli ore ham goittó sa de né. Ín loi taalluk asé. Te zodi ki mili zuli ore ham goittó sa de gile, tóile híbar bútore gair gom tái no fare. Híbar bútore press conference or dikká torika ói no faribo. Híbar bútore daste ekkán closed door conference ói foribo. Zibár mazé niki sirf daste representative ókkol aiyóre híbar mazé faisala gori no faribo. Zodi baáttu aiyé de gile, tóile one Rohingya hísabe Rohingya bái endilla biyasan goriba, hondilla gori policy banaiba, hondilla gori hon decóre ki gora foribo, hontú daste hondilla gori añára daste mani añára right loi. Ei cicim beggín daste biyasanar bútore táibo de nolla buli, híyanor right olla daste añárar right añárattu lage de híyanor zoriya, añárar right or hotá zedún asé, policy making asé, ei cicim beggín daste Rohingyar bútore Rohingyattu goribolla daste kucíc gora foribo. Tóile añárar right olla buli añára híyan gori fari, taki añárar gura koumor representative zin asé, inine boiyóre daste faisala gori fare fán, hondilla, hondilla road map loiyóre daste ham goijjón de. Añárare zibá niki genocide gorer, ethnic cleansing gorer, añárar koum furai feler, ibáre daste añára hon gori basai faijjum, añárar education or right, ar bout dhoilla right ókkol asé, zinin daste añárattu beca beci zorurot óiye, citizenship right, ar de asté indigenous right, native right, ei cíz beggín de asté añáráttu zorurot. Ei hísafe añáráttu de asté closed door meeting otóba closed door conference íbar mazé Rohingyar representative ókkol sirf ítara betai faribó, táki road map banaibar mazé, policy banaibar mazé, ar de asté zedún niki biyasana asé, beggín de asté secure táke fán, hifazot táke fán, ar de asté ham ó cúndor gorí za fán. Tóile dhoilla dhoilla kisíma manúic ókkol íbar bútore ai faribán, ar de asté hár hotáre de asté íbar bútore integrate gorí di faribán. Toi ar beca beci zorurot hoitó sailé íballa preparation or mazé focus gora foredde udún ciz asé, zinor mazé niki investment diyum. Investment di de íbar mazé de asté añáráttu success ó foredde no buli. Añáráttu hámaka success ó foribó, zetór mazé niki añára investment goijjí. Tóile investment híba hoilla gorí gora foribó buli hoilé, yiánor mazé ekkán gorí de asté añára Rohingyar interest ar de asté position or babote hoitó sailé interest hoóde íba nizor dilor bútore uggúa táke, ar de asté nizor koumolla uggúa táke. Nizolla interest hoitó sailé bedi fuain asé, otóba bedi fuaindor interest, otóba nizor zoriya kessú farar mazé thiañ di farir, ítarar interest, otóba nizor zoriya nizor bafma, bafmaye kessú hái farer, loi farer, yiánor interest, óitare nizor de asté ekkán kurusir interest, óitare nizor ekkán famous óbolla, de asté duniyai sinibolla, yiánor ekkán interest, óitare de asté thiañ foicá hamaibolla, business goribolla, de asté nizor kessú export import business gore de, ham inor mazé de asté, óto de kessú manúic loi dola ói ham gorí fare fán. Tóile bout giya ókkol táke, íbar mazé intention ar de asté personal interest ókkol táke. Toi dusra nombor mazé de asté uggúa gura koumolla uggúa interest táke. Gura koumore ki gorí dito saidde, koumolla ki lagedde, koumore ki gorí diya foredde, e uggúa táke. Tóile hár uggúa insanor bútore, koumor ham gore de manúicor bútore yó, ar de asté koumor ham no gore de manúicor bútore yó personal interest hoóde íba táke nizor bútore. Toi ar de asté uggúa national interest táke koumolla hoiyóre de asté. Tóile gura koumor interest loiyóre zetór mazé conference íba gora za. Conference íba hono personal interest olla gore de no, íba koumor de asté interest olla gore de no olla buli, íbar mazé personal interest no aiyé fán ki ki gora foribó. Tóile zaito sailé budget or uzu za foribó. Zibá niki budget asé, conference íba goribolla, íbar budget de asté ki gora foribó buli hoilé, beggúnottu equally investment di fara foribó. Otóba equally no dóti gele percentage hísafe, organization base gorí gora dóti gele organization híbar de asté level hoddúr mazé asé, level híba de asté hoddúr invest di faribó. Ar de asté héndilla ar uggúa organization asé, híba hoddúr investment di faribó, hóssa gorí faribó. Héndilla zodi individually manúic hísafe gora dóti gele manúic híbar level hoddúr, híbar businessman neki, híba hoddúr di faribó. Toi héndilla ódde gele ar di no faribó de, tara ai no faribó de héndilla no, háli ki ettefakor zibá niki mocuwara asé, objective zibá asé, uggúa ettefak goraibolla. Ei ettefak goraibar moksod íba kamiyab ó fán, táki ze maincé investment diye hóssa goijjé, tar bútore ekkán de asté ki táibo, national interest zoriyate hóssa goribo, percentage or mazé sailé personal interest hom óibo, national interest íbar mazé beci óibo, kiyólla te hóssa goijjé de ettefak óibolla. Otóba hono ekkán objective, ze objective or mazé de asté conference íba dahár. Ei objective híba fas óibolla, híba te fosón goijjé de no olla buli, te híbar mazé hóssa goijjé, ar híbar mazé hóssa goranor zoriya tattú hámica de asté ekkán dilor mazé dor táibo, yián hono nakamiyab óibo na. Hétolla buli teyó kucíc goribo, beggúne kucíc goribo. Toi hétolla budget zibá asé, íba de asté mani Rohingyaye closed door hísafe, closed conference hísafe, Rohingyare Rohingya loi miliyóre de asté objective or mazé ham goitto saá dóti gele, tóile Rohingya zetará niki zaibo, ín beggúnottu kessú investment de dóti gele, tóile ar kessú maincé di no fare de ítara yó aiyé dóti gele, tóile di faijjé de ítarar bútore hámaka kessú ettefak óibar de asté rasta boni ai faribó. Tóile incállah yala de asté añára page number 2 mazé zaito saidde. Tóile page number 2 mazé hoitó sailé añárar investment ore wafas anibar torika. Hoilla gorí aní faijjum de íbare. Kiyólla buli hoilé management sóiyi ówa foré. Zodi buzái no zani buli hoilé de asté maincé no buzibó. Ar ettefak ói no faribó, otóba objective yiánor uore ham gorí no faribó. Hétolla buli de asté beca beci zorurot de ki buli hoilé, e goal híbar de asté kamiyab óibolla, kamiyab banaibolla, ar de asté nize hóssa goijjé de híbar wafas faibolla, goal or torikar uore, objective or uore. Tóile importance of management, yián beca beci zorurot. Tóile híyan amáre ki ki gorá forer buli hoilé, management system híba hoilla gorí goríbo de, hoilla gorí management goríbo de, systemor bútore accommodation ar in, táka, daste hossa, zon, ayon, transportation beggín goille, ar daste conferenceor bútore híba bútore daste hoilla gorí management goríbo, híbar bútore hon kisima kisima manúic aibo, híbar bútore daste hondilla group ola manúic ókkol aibo, híbar bútore daste hondilla daste torika loi daste ettefak gorai faribo, otoba objective híyanor ham gorí faribo. Ei management system híba beci beci zorurot. Ar identifying session ókkol daste hon session or maze ki hoibo de, hon session or maze hon hoibo de, hontu hon level or maze zaile hoddur daste kamiyab hoibo de. Ei session in beggín daste identify gorí fara foribo. Toi héndilla time o zorurot de na olla buli. Tóile technology istemal gorí fara foribo, technologyr babote, ei zamana ibar babote, ei zamana daste di hisabe híninore istemal goríbolla, ar daste híninor mal tal, samana zin asé, deháibolla, ei cícinor zorurot. Ar manúic híninottu best practice ówa foribo, best practice beci gora foribo. Daste, ar daste understanding of the organization's requirement. Organization ókkole daste ki saádde, ei requirement hítarar ki, in beggín daste buzi fara foribo. Tóile daste ar moto process híba daste hondilla process loi solibo de, ar daste team building, team in bana foribo. Ei ham in beggín olla. Tóile ei conference iba goitte ei cícin beci zorurot. Fañsán cíc, ekkán management system, identifying sessions, technology, best practice, understanding the organization's requirement, processes, team building. Tóile yiánor daste sar muntu dódo hoi zaiyum, ikala management system híba hondilla gorí óibo, technology, hondilla technology, best practice híba hondilla best practice ówa foribo de, ar daste héndilla organizationor requirement ki, ei cícin beggín daste ódode sar muntu episode by episode daste mui hoi zaiyum ekkán ekkán, yala kormare daste beggín hoi di duwa de, process ar team building, in hondilla gorí gora foribo, ininor babote daste sar muntu hoi zaiyum. Héndilla ódode page number 3 maze daste kessú asé, procedure ar daste kessú daste mani understanding ar daste work ham gora foribo de, ar daste communication raka foribo de, híninor concept ókkol ar daste hondilla gorí daste hér bútore attention ani faribo conference or bútore. Tóile noya attention ana foribo, noya ekkán torika, noya ekkán báfani ana foribo híbar bútore. Taki ze objective asé, objective híbare strong goríbolla, ar content of quality, communication management team, negotiation technique use, key to diversity and equity, leadership development, planning of future, development team, the value of documentation process, ar contract writer, team visibility, communication beforehand to maintain diversity, think globally, work regionally, managing conflict of idealism. Tóile ede daste 14 wan otoba 15 wan asé ede concept. Tóile ininor babote daste uggwá uggwá video maze uggwá uggwá concept gorí hoi zaiyum sar muntu, inshallah. Taki añára daste conference zin conference hoir, ettefakor babote hoir, ar boda bobolla babote hoir, ininore daste aró strongly, effectively cúndor gorí ói zafan, ar daste hoilla gorí añárar koume sar muntu gorót dóti gele hoilla gorí gorí faijjum, yiánor babote mocuwara dibolla diya. Tóile inshallah, sar muntu daste continue gorí zaiyum, Rohingya Must Unite, onora hámica kúliba buli acá gorir, saiba buli acá gorir. Iba óilde Rohingya Must Unite 5, hálike nam diya giyé de, Preparation for Professional Conference. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.